Garedd ymgysylltu ar ymenydd yw hwn, o'r enw Trefnwch eich hun. Yn ystod y gêm hon, bydd yr athro athrawes yn gweiddi gwahanol bethau fel misoedd o'r flwyddyn a threfn uchder. Yn ystod hyn, mae angen i chi wahanu eich hun yn y drefn benodol fel eich pen-blwydd rhwng mis Ionawr a mis Rhagfyr.